Ech menge mir sinn eis eens heibannen, datt all Doudegen en Doudegen ze vill op de Stroossen ass. A wann iwwer déi lescht Joerzéngten enorm Efforte geschitt sinn, sief datt dann d'Autoe méi sécher si ginn, sief et datt d'Stroosse besser gi sinn, sief et awer och, datt duerch eng ganz Rei vu Moossnamen, Sanktiounen an esou weider d'Verkéiersdoudeger am Verglach vu viru Joerzéngte massiv zeréckgaange sinn, esou wësse mer awer, datt mer der nach ëmmer trotzdeem ze vill hunn a mir hunn alleguer en Intérêt drun, fir alles Méigleches ze maachen, fir esou mann wéi méiglech Leed op eise Stroossen ze begéinen. Virun e puer Wochen hu mer heibannen eng Debatt gehat iwwert de Punkteführerschäin, e Punkteführerschäin, a wou d'Strofen erhéicht si ginn an d'Punkten eropgesat si ginn, net d'Punkteführerschäin, d'Punkten, déi ewechgeholl kritt, wann een ze séier fiert, an d'Strofen, déi eropgesat sinn. Meng Partei huet dee Projet deemools net gestëmmt, well mer der Meenung waren, datt dat direkt, wat d'Sécherheet ubelaangt, näischt géif bréngen, wann een de Leit méi Punkte ewechhëlt a wann een d'Strofen eropsetzt, an well dat och zum Deel gewëssen Hinsicht onsozial ass, well Leit mat klenge Revenuen trotzdeem vill méi staark betraff ginn, wa se mussen eng héich Strof bezuelen, wéi wann dat Leit si mat héije Revenuen, deenen dat onbedéngt net eppes muss ausmaachen. Mir hunn deemools heibanne gesot, datt mer méi géifen drop setzen, datt méi Kontrolle géife gemeet ginn, datt méi Polizeipräsenz op de Stroosse war, an 't ass och an deem Sënn, wou mer als adr deen heite Projet gesinn. An duerfir begréisse mer dee Projet a mir wäerten dëse Projet och stëmmen, well wann et och keng Poliziste sinn, mee dat hei ass eppes, wat d'Polizisten zum Deel ersetzt, dat ass eppes, wat d'Polizisten haut punktuell maachen, an 't ass, wéi och scho Virriedner sinn, sécherlech net de But, fir méi Suen an d'Staatskeess eranzekréien, mee 't ass de But, fir méi Sécherheet ze maachen. A wa mer och d'Investitioun kucken, déi hei vum Stat gemeet gëtt, dat ass eng relativ héich Investitioun, wéi op där aner Säit, wat do iwwer dee Wee ka rakommen. Wann een dann och nach kuckt, wat déi normal Maintenance ubelaangt, plus d'Personal, ass et schonn en héije Chiffre, soudatt een dee souwisou net, menger Meenung no, kann kompenséieren iwwer Amenden, déi ee rakritt. An et soll jo och net de But sinn, an et hunn och Virriedner dat hei gesot, wa mer wëssen, wat en Doudege fir déi Famill bedeit, wat dat fir eis als Gesellschaft bedeit, de Käschtepunkt, da kann een dat guer net géigeniwwer opweien. An duerfir ass all Investitioun, déi mer maachen an d'Sécherheet vun de Stroossen, ass eng gutt Investitioun. Well et ass jo net nëmmen dat hei, wat kascht. Well wa mer eng Strooss méi sécher maachen, dat kascht och. Och do kënne mer net rechnen, wéivill hu mer elo eranner investéiert, fir e Geforepunkt aus der Welt ze schafen. Ech menge mir hunn alleguer en Interêt drun, fir e Maximum an d'Sécherheet ze investéieren an e Minimum vu Leed domadden ze realiséieren. 20 fest Radaren, 6 mobiller. Ech mengen, datt en déi 20 fest ass gesot ginn, déi kommen dohinner, wou a priori gerannt gëtt. Jo, dat ass eng Prioritéit, mee se muss kombinéiert sinn, menger Meenung no, ze séier gerannt an och vill Accidenter geschéien, well et gëtt vill Plazen wahrscheinlech, wou och séier gerannt gëtt, awer net onbedéngt vill Accidenter geschéien, mee se muss a priori dohinner kommen, wou d'Accidenter geschéien, well et ass jo de But, fir datt mer manner Accidenter kréien. An dann ass, mengen ech, eng positiv Entwécklung, wann och d'Leit wëssen, An ech menge jiddereen, dee vill hei am Land ënnerwee, an esou grouss ass eist Land net, datt de Gros vun de Leit wahrscheinlech an Zukunft wëssen, wou déi Radare stinn. A se gi jo och virgezeechent, wat ech och gutt fannen, wat jo och beweist, datt et net de But ass, fir Suen ze kréien, mä datt et de But ass, fir datt een op soll seng Vitess respektéieren a virun allem op där doter Plaz soll méi lues fueren, well do Geforepunkte bestinn. An duerfir mengen ech, wann déi op deene Plaze stinn, a mer realiséieren och, wann d'Leit virdrun an hannendrun ëm vläicht wat gesot gëtt, da bremse se virdrun of an hannendru fuere se méi séier. Mee wichteg ass, datt se op där Plaz, wou eng Geforepunkt ass, datt se do zumindest emol méi lues fueren. An et ass och menger Meenung no eng allgemeng Erzéiung vun de Leit, well ech ka mer och net virstellen, datt jidderee sech mengt, ah lo ass kee Radar méi do, lo drécks de erëm drop. Ech mengen, dat si jo déi wéinegst Leit. An duerfir hu mir och nach mobil Radaren. An do kann jo och sinn, datt vläicht 100 Meter hannert engem fixe Radar oder 200 Meter hannendru mol eng Kéier e mobile Radar steet, wou en deen da kritt, dee en mengen, se bréichten sech dorunner net ze halen. Déi mobil Radaren, wenn déi fix Radare wahrscheinlech jidderee. wäert kennen, mat Ausnam vun deene Leit, déi vläicht net esou vill Auto fueren oder Touristen, déi an d'Land kommen. An duerfir gëtt se jo, gi se jo prevenéiert, well virdru jo ugezeechent gëtt, hei kënnt e Radar, soudatt och do eng relativ, wéi soll ech soen, Fairness vis-à-vis vun alle Chauffere besteet. Déi mobil Radaren, dat ass am Fong näischt aneschtes wéi dat, wat mer haut hu mat der Polizei, just datt kee Polizist derbäi steet. Déi si och mobil an déi sti jo och op Plazen uechter d'Land, soudatt am Fong do net vill Weideres geschitt wéi dat, wat hei geschitt. Ech wëll net méi op déi technesch Detailer agoen, dat hu meng Virriedner alleguer am Detail ginn, mee sief dat wéi d'Prozedur ass, wéi et oflaaft, datt den Datenschutz ass, wéi et geréiert gëtt. Ech mengen, et huet kee Wäert, datt een dat alles nach eng Kéier widderhëlt. Ech wollt just e puer prinzipiell Iwwerleeunge vun eis hei mat erabréngen, datt mer dat Gesetz hei begréissen an och selbstverständlech d'Zoustëmmung dozou ginn.